I bo ta den sintonia, oyente, bo ta den sintonia di Radio Delta 927 riba bo dial. I nos tin tambe nos dos invitadonan, nos dos invitadonan den persona di señor Hubert Cristina i tambe señor Rudy Davelaar di e Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat. Nos tin kuminsá bo ku entrevista ku nos a bin ta sostené Ku señor Cristina la bastante atencion tocante di esey tambe nos a bay over pa por a haci un programa n'e momentonan aki di atardi pa asina mas hende tambe durante ora ta bay afuera di trabou por scucha asina tambe mas hende por yama tambe haci nan preguntanan semper y cuando nos tin reglanan di wega y uno ta cu nos un espacio amplio na invitadonan pa asina nan por splica E diferente puntonan ke men awor aki nos ta duna nan mas o menos si ta nesesario te banda di kuater pa seis seis of mitar di shete depende e kantidat di informashonnan ku nan tin, depende e preguntanan si i djinan tambe mas o klaro e oyentenan por yama for di banda riba te banda abou pa asina por duna nan puntonan semper i kuando respetando opinion tambe Di kada unu, i tantu esnan ku ta ei presente komo esnan otro ku ta duna yama nan opinion. Señor Cristina, mi por Cristina, felis felis atardi, bon bini den programa Kòrsou ta Papia. Un felis atardi pa bo señor Constancia i un felis atardi pa tur bo radio oyentenan. Señor Rudy Davelaar, felis felis atardi, bon bini den programa Kòrsou ta Papia. Danki i un saludo pa tur bo oyentenan, señor Constancio. Danki tambe na kada un di boso pa aseptá nos invitashon. Un poko tempu nei, no muchu largu, komunikado ku Kòrsou mester sali for di struktura estatal. I ora nos a wende vista, nos por a komprondé bon bon den kuminsamentu, pero despues nos a komprondé ku e struktura estatal aktualmente no por wòrdu kambiá den e sistema di federashon di Reino ku nos ta. I den e kuadro aki tambe nos a duna señor Cristina tambe Davelaar e oportunidat di por splika un ku e otro relashoná ku esaki. I esei nos lo abra bai riba otro takinan tambe ku tin deber ku independensia, soberania, outodeterminashon, ekonomia i tambe mas. Na palabra señor Cristina i tambe señor Davelaar. Bueno, ta asina aki ku e komunikado ku bo ta referí na dje, señor Constancia, ta e komunikado ku a sali siman pasá. Pa mi ta mas spesífiko e tabata dia diesinku di febrüari kaminda e komunikado ta himba di título Palu ku no ta duna fruta mester kape. Anto ora nos di Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ta referí na palu ku no ta duna fruta nos ta referí na e sistema neokolonial ku nos ta bibando den dje awor aki na na aña 2024. Dikon? Pasobra ya pa setenta aña kaba nos tin den e konstelashon aki na kaminda ku nos ta mira ku Kòrsou no ta avansando. Por lo kontrario, ta tur dia di nobo bo ta tende tantu den notisia, den talkshownan, Hendenan ta ekspresá nan frustrashon, anto un dado momento nos ta keda aña aden aña afó den e kos. Pa e motibu ei e komunikado ke a sali kaminda nos ta bisa, Ban ban laga nos kap e palu aki bash'é abou, ranka su rais ku ta konsistí di kada un parti di e rais, RST, CFT, medida di alto supervision y racismo, discriminacion, e forma cu nos ta wordo trata. Nos por papia tambe di diferente decisionnan cu ta wordo tuma na Hulanda di cual nos no ta haña participacion pa nos duna nos opinion of nos idea. Den dje, entre otro, e asuntu di mandamentu di piesanan di F 35 pa Israel pa sigui bombardiá Gaza, matando hopi ser humano. Nan ta tuma e desishonnan aki na Hulanda sin konsultá ku nos gobièrnunan di tantu Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Anto esei ta e geschilregeling, esei ta algu ku aña den aña afó nos parlamentarionan ta luchando ku e parlamentarionan hulandes pa bini un bisa un. Akuerdo den esei, pero e no ta tuma lugá. Kimen asina e palu grandi ku yama neokolonial aki, despensa, ta tene nos ketu bai na liña di kual nos no por avansá. E ta stroba Kòrsou di avansá kaminda por Kòrsou tin potensialnan grandi ke por avansá. Ora nos papia di raisnan ei ta. Bo por bisa strukturanan hulandes ku a wòrdu imponé riba nos pa nos tin ku apseptá sin kondishon anto ku ta stroba gobernashon di nos pais. Anto nos a bisa ya, aparte di ranka e rais ei nos tin ku un kaminda ku e parti di dekolonisashon ta riba e e mentalidat di nos pueblo tambe pasobra nos pueblo. Tin hopi hende ku no ta mira loke ku Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ta mira. Anto p'esei nos ta ei pa nos por habri nan wowo, laga nan komprondé ku e sistema kinanan no ta faboresé Kòrsou mas. Nos mester planta un otro palu, anto nos ta yama e palu ei e palu di soberania. Ku soberania nos ke men independente. Ku independiente nos ke men pa por splik'é pa tur siudadano por komprondé, anto pa mayeye ku biri machipou na Porti Fèrsa ya tambe por komprondé, esei ta ku nos tin ku para riba nos pia. Un mucha ta lanta e ta krese, su mama ta aliment'é, bistié, mand'é skol, e ta studia. Ora ku e hasi 21 aña, E ta bai para riba su pia. Bueno, den e kaso kinanan ta parse manera ku e lei di naturalesa ei ora ta trata un ser humano ke tin un para riba su pia ei, hopi hende no ta komprondé ku un pais tambe ta e mesun proseso ei e tin ku bai i e ta bon delineá den e programa i den e bo bisa e plan di Nashonnan Uní kaminda ta bisa. Ku próksimamente na 2030 tur pais ku tin un kolonia mester dekolonisá e kolonianan pa nan bai para riba nan pia. Anto ta einan nos ta pa ku Kòrsou. Nos tin ku dekolonisá. E dekolonisashon aki nan nan fe aña 1954 ora ku Nashonnan Uní a wòrdu instituí i ku Hulanda tabata ta un di e fundadornan di Nashonnan Uní, nan a yega na un akuerdo ku ta bai dekolonisá tur e kolonianan ku e administrador, ora nan ta papia di administrador nan ta papia di e kolonisador, tin ku dekolonisá. Anto den e kaso akinan Ora nos mira historia, nos ta mira ku Hulanda no a hasi esei apesar ku el a duna su palabra komo miembro di Nashonnan Uní ku e ta bai hasié, pero el a hasi otro kos, el a introdusí statüt. Anto e statüt ei ta bai hasi 70 aña ku nos ta den dje. Anto, esei ta un desobedensia di Hulanda pa ku e organisashon Nashonnan Uní kaminda e ta miembro. E no a dekolonisá, el a bin ku statüt, anto e statüt ei e no tabata tin kara ni forsa ni kon nos ta bisa norma pa present'é na Nashonnan Uní pa Nashonnan Uní un dado momento aprob'é òf desaprob'é. Anto loke si el a hasi despues ta el a el a pidi pa Nashonnan Uní dun'é vrijstelling di raportahe, suma e tabata tin ku komo administrador, komo kolonisador tur aña di nobo e mester a duna un raportahe kon ta bai ku e seis islanan i Surinam pa Nashonnan Uní tin kontrol ta kon ta bai ku desaroyonan di e islanan aki. Anto el a pidi bo bisa dispensasi pa e no hasi esei mas. Na momentu ku el a haña e dispensasi ei tabata tin un par di otro reglanan ku e mester a kumpli kuné, e no a kumpli ku nan te dia di awe. Anto tur e kosnan ei ta kosnan ku nos mester pone riba kuenta di Hulanda pa e por kumpli ku nan. Ta su deber e ta. Bueno, en todo caso na momento cu el a haya e raportahe plege. liber ku no tin mester a duna ningun informashon mas na Nashonnan Uní, na e momento ei el a sera nos den e statüt. Anto den e statüt ta e momento kaminda for di e tempu ei te awor akinan e ta trata nos di un forma bo por bisa aunke ku Nashonnan Uní e ta bisa ku nos ta igual, esei den práktika no ta e kaso. Semper e tabata ta i e ta superior riba nos. Te semper tin ultimo palabra, te ta bai sera tratadonan internacional tur caminda sin duna nos participacion, pero e tratadonan ey ta conta pa nos tambe. Anto a yega un momento caminda cu nos pueblo y nos gobernante y nos parlamentarionan mester cuminsa comprende cu e koki no por sigui mas. Nos tin derechonan di cual nos tin cu exigi nan. Anto a base di esey mi ta kere e comunicado a sali caminda cu a mustra cu proximamente ta bay tin un eleccion na na 2025 dia 21 di maart pa ta exacto. Anto manera semper e tradicion ta nos ta mira con nos partido politiconan ta bini den bario cas pa cas papia cu tur hende primintí, anto caba nan ta bay, nan ta bay forma gobierno, anto nos ta mira cu tin diferente cosnan cu mester sosode, no ta sosode, anto despues cuatro aña nan ta bolbe bin trobe, anto pa añosnan, fe aña diesnuebe sesenta y pico bin ariba te dia di awe, nos ta mira e mesun comportacion eynan, anto nos ta bisa no. Imposible asina, no por sigui asina ku nos tin e parti di kobramentu di onderstand, nos tin e parti di AOV, tur nos hende grandinan ora nan yega e edat di penshon ta un AOV nan tin, anto ku ne nuebe shen piko florin ku nan ta haña di AOV nan tin ku basa nan bida riba dje. E e koki no por sigui, nos tin ku grow up, nos tin ku lanta riba, nos tin ku sigui permiti e kos aki. Anto. Nos tin tambe kayanan ku ta keda shushi, nos tin pobresanan den kas di famia te dia di awe. Un pais chikitu di 444 kilometer kuadrá, kaminda ku e konaki ta kosnan ku komo gobernante bo mester por traha riba nan, regla nan, duna e pueblo aki un mion mion bienestar. Ya, anto a base di esei nos ta bisa. Na e momento ki nan nos ta kere a yega tempu ku e partido politikonan bini bek den bario pa pidi nos nan konfiansa di voto, nos tin ku eksigí di nan. Nos tin ku eksigí di nan ku nan mester pone riba nan nan programa di di akshon ku lo tin ku kombertí su mes den un programa di gobernashon ku nan ta bai traha pa nos Ranka e palu ei ku su rais foi di tera, anto pa nos planta un palu nobo, anto e palu yama soberania, independensia. Anto ta esei ta e, bo por bisa, e komunikado ku nos a saka i nos a trese aseka tambe, ku partido politikonan ku pone den programa di akshon ku nan ta bai traha duru pa pone Kòrsou bira un pais soberano, E partidonan ei, nos di Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat lo para p'e, respaldá nan i pidi pueblo di Kòrsou i siguidónan di Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat pa nan por respaldá tur e partidonan ku ta bai papia ku nan ta bai hasi Kòrsou un pais soberano, anto asina e ranka e palu ku su raisnan i pa nos por haña un pais Kòrsou. No un pais Kòrsou mas, pero un nashon ku yama Kòrsou ku su banderanan lo bai waya na Nashonnan Uní, huntu ku tur e 193 otro banderanan di paisnan na mundu ku ta miembro di Nashonnan Uní. I no solamente esei, pasobra nos ta kere ku nos hubentut, ora nos ta trata di, ora ta trata di nos atletanan ku nos deportistanan, nan tambe Nan tambe na momento ku nan partisipá na olimpiada, nan mester por mira nan himno zona, ora nan subi e stage, e platform einan, nan mester mira e himno i e bandera di Kòrsou. Úniko forma n'e momentonan aki den mundu, den historia, pa nos por logra esei ta si nos bira un pais soberano independiente ku ta respetá su mes. Bon, laga mi djis hasi un korekshon kòrtiku riba hermano Cristina su disertashon. E no tabata 54, pero na 1945, durante Guera Mundial, ku eigenlijk un kombersashon entre e tempu ei presidente merikano Roosevelt i Churchill a kondusí na e kaminda pa Nashonnan Uní por a lanta na 1949. Pero bo tin tur rason, pueblo mester komprondé no ku si bo bai bèk den historia, nos tin awe na 2024 ta nèt 390 aña pasá ku e hulandesnan a koloniá Kòrsou. Oke? Mi no ta bai kita e dieseis aña ku e inglesnan tabata tei, for di 1634 te ku awor aki ta 390 aña. Si bo kue statut, ya, ku a wòrdu instituí na 1954, ya, e ta hasi nos eksaktamente 70 aña awor aki ku nos ta bou di e statut. Awor, ta manera hermano Cristino ta bisa, no, si bo tin un yu na kas, no, e yu ki bo ta bo ta dun'é e yu ki e no ta mayor di edat. Bo ta bis'é ki ora e tin ku sali, ki ora e tin ku bin bèk, unda e tin ku bai, kuantu sèn e por haña, ku ken e por sali, bo ta pone regla p'e. Pero den un momento dado ku e yu ki bèrdat ta bira mayor di edat, anto e tin ku sali f'e kas aki bai. Pero den momento ku nos tin 70 aña ainda nos ta bou di e mesun reglanan di kas aki, ya, kaminda ku no solamente den e kaso aki Hulanda, pero e supuesto mama aki ta tuma tur klase desishon kaminda ku Kòrsou no tin ningun, manera nan ta bisa na makamba, zeggenschap den nada. Pasobra si nos tabata berdaderamente igual den Reino no, dikon nos no por lanta i sera akuerdonan ku otro paisnan sin intervenshon di Hulanda? Anto ora tin henter e struktura su tras aki ku señor Cristina kaba splika awor ei, ya. Pero e parti ku nos ke yega na dje ta lo siguiente, Nos ta seis aña leu for di 2023. Konforme ku e palabrashonnan i akuerdonan ku Hulanda mes a sera i a yuda lanta Nashonnan Uní na 1949, te dia djawe ningun di e palabrashonnan ei bo no a hasié. Loke bo a hasi si ta Bo a kambia e struktura kolonial hasié den un bachi di statut. Anto atrobe na dies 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 bo a bolbe hasié den un otro un bachi di pais outónomo den Reino. Pero Kòrsou no tin su outodeterminashon pa hasi nada riba su mes. Es mas, si mi tabata un igual partner den Reino, Dikon na momentu ku Covid por ehèmpel a dal aden, dikon Hulanda mester a duna fiansa ku interes pa nos por a pasa dor di Covid? Oke, mi por kulpa esei un parti na e politikonan lokal pasobra ta nan a bai Hulanda bai pidi Hulanda pa a presta plaka atrobe ku interes pa a por a pasa dor di Covid. Bo ta mira ku e trato ku Kòrsou en partikular, anto mi no ta papia di e otro islanan, mi ta papia di Kòrsou. Kòrsou en partikular ta haña un trato ku no ta igual komo partner den Reino i ora bo wak ku Hulanda ta duna otro paisnan manera Gresia òf otronan duna nan plaka regalo den biyones, anto nos si ta keda chambuká Konstantemente bou di e sklabitut finansiero ku nos ta mará na dje ku Hulanda. Anto pa e parti e kos aki ta bira importante awor ku nos ta papia tokante di soberania, ya, i partikularmente dekolonisashon. Pasobra bo tin ku dekolonisá awor aki, oke. E dekolonisashon ki ta bai eksigí ku pais Kòrsou òf e teritorio Kòrsou aki mester ta pará firme finansieramente ekonómiko den su sapatu, ya. Anto esaki n'e momento aki ni gobièrnu ni Hulanda un no ta garantisá esaki pa nos. Loke si bo ta tende ta ku Sekretario di Estado ta bisa ku Kòrsou no por para komo pais soberano pasobra nan no por mantené nan mes. Anto aki nanan mi ta kere ami komo un kontribuidor i kolaborador pa e fundashon aki, mi ta bisa wak, ta bira tempu ku nos tin ku bai den loke semper nos grandinan a hasi, lanta un kooperativa nashonal, anto bo por yam'é un kooperativa di dekolonisashon, bo por yam'é un kooperativa di soberania, bo por yam'é un kooperativa di Fondo Sosial Kòrsou. Oke? Anto aki nanan e yu Kòrsou tambe tin ku bai partisipá den dje, ya, i pa kada florin ku e yu Kòrsou pone den, anto awor nos ta bai wak si gobièrnu di bèrdat su kurason ta bati pa Kòrsou. Gobièrnu lokal tambe lo mester pone, no un pero dos, anto nos ta obligá Hulanda pa partisipá ku nan lo tin ku pone tres òf kuater òf sinku ku nos ta pone den. Pasobra nan tin ku paga e dekolonisashon ku nos ta bai bai enfrentá den futuro aki. Ya, esaki ta konta pa soberania tambe. I bo no por ferwachtu ku den siguiente seis añanan aki nos por yega dje rápido na un, laga nos yam'é independensia òf un un fondo finansiero dje grandi ku loke nan a bin ta hasi e último 390 añanan aki, òf si bo ke yam'é for e statut e último 70 añanan aki. Pues esaki ta un parti di loke ku mi ta kere nos mester kuminsá kuné awor aki i si di bèrdat, manera awor e señor Cristina ta bisa, ku e partido polítikonan aki ta bai elekshon otro aña ku Dios ke, ya, mi no ta spera ku algun di nan ta djis bai tira e koki den haltu pa hunga polítika kuné òf bai kampaña kuné, anto despues ora ku nan drenta gobièrnu, nada no ta bai sosodé riba e parti aki. Pero nos a sigui elaborá riba esei un bes aki. Interesante riba e punto aki, señor Cristini tambe señor Davelaar. E punto ta of e pregunta ta awor, boso como organisacion Kòrsou na Kaminda pa Libertat ta konsientisá e komunidat riba diferente aspektonan pa un Kòrsou soberano, un Kòrsou independiente, pero tambe ta splikashon ku no por verwagt pa aki seis aña Kòrsou laga nos bisti por para subi su propio pianan. E pregunta ta ku ora nos mira la ultimo 70 añanan, pasobra esei ta mas factible pa kue, unda politiconan tin por partidonan ka lanta riba hasta independencia, campaña esakinan pero despues a disparce for di mapa politico. E pregunta ta ki speransa ta bay carga den un sistema electoral cu no ta funciona? Anto pa tog por bisa cu aha, e partidonan aki ta campaña independencia pero nos ta sostene nan. Ki ta e punto, señor Cristina? Bueno, ta asina aki cu Fundacion Corsou na Caminda pa Libertad tin cu cumpli cu su deber. Anto nos ta cumpliendo cune cabalmente. Y nos ta spera di otro, por bisa den gremio politico, cu nan ta capta e mensahe cu nos ta treciendo dilanti akinanan. Akinanan no ta asunto di wega, akinanan nos ta tratando cos serio, nos ta tratando di bienestar di 150, 160 mil hende y sin lubida esnan cu a abandona Corsou bay biba na Hulanda of na Boneiru. Nan tambe ta parti di Corsou y nan tambe mester por tin e, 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 e oportunidad como yiunan di Corsou pa nan por contribui y pa nan por ser informa na unda nos ta duna direccion na e bisa gobernante y parlamentarionan pa nan bay. Ya, ke men di ora nos ta papia, nos ta papia pa e hendenan local di Corsou, pero nos ta papia di nos yu di Corsounan ku ta biba den exterior tambe y principalmente esnan ku ta biba na Hulanda. Pa motibu ku ta e situacion economico financiero malu di Corsou a pone ku awe nan a bandona nan isla ku dolor di nan kurason. bai establesé nan mes na Hulanda i ayanan un dado momento tin di nan ku a hasi kompromisonan finansiero ku e ta difísil pa nan por bini bèk. Asta esei nos gobernantenan tin ku traha riba dje pa fasilitá e yunan di tera ku ta biba pafó pa nan por bini bèk bin biba na Kòrsou i kontribuí ku nos pais ora ku nos ta un pais soberano kaba. Ya. Pafó nos tin tur disiplina di hende. Nos tin dòkter, nos tin spesialista, yu di Kòrsou, nos tin accountant. Den tur aheria nos tin na Hulanda. E spesialidat aki di yu Kòrsounan nan tin ku bini pa nan por bin invertí den nashon Kòrsou. Esei ta loke Fundashon Kòrsou ta trese dilanti ku pasobra mayoria di nan mi ta kere di bèrdat nan kurason, nan deseo ta pa nan por bin bèk nan pais i duna nan kontribushon. Anto e posibilidat ei gobernantenan tin ku traha riba dje pa nos yunan di tera por bini bèk. Ke men, ku otro palabra, nos mensahe ta un mensahe nobo, un mensahe ku un dado momento nos por bisa ku ta trese hopi trabou, hopi trabou den tur disiplina, den modo ku nos por tin un, por bisa un pais soberano salú, e ta nase salú i krese, ya. Ke men, mi mi sa ku bo ta satisfecho ku mi kontesta, pero si esei no ta e kaso, bo tin mag e puntra mi trobe pa mi por bai riba dje. Boso tarea ta i pa konsientisá, eduká riba e punto di bista ku boso ta mira diferente aspektonan di esaki, pero pa hopi dikon nos no ta atendé e problematika di AOV promé? Pa hopi dikon nos ta atendé e problema di ònderstan promé? Pa hopi dikon nos no ta atendé e pilar ekonómiko promé? Pasobra ora ku por ehèmpel nos sa ku Hulanda tin ku karga su responsabilidat pa dekolonisashon konforme Nashonnan Uní, Pero si nos ta mustra interes, por ehempel, di desaroyá pilar ekonómiko, si nos mes ta interes di bringa, eigenlijk bo tin ku yama e kos un revolushon táktiko. Kiko mi ta referí na revolushon táktiko? Un revolushon táktiko ta un revolushon ku a kaminda ku ora mi tuma nota ku bo ta perhudiká mi, anto mi mes ta reken af ku bo. Mi mes ta bai reken af un forma nèchi promé sí, pero mi ta reken af ku bo. Bo no ta skapa. Anto e kaminda ku e responsabilidat ta kai riba kada suidadano, pasobra nos papia di un Kòrsou soberano, ta papia di responsabilidat. I hopi ku awe kisas ta grita pa no, den hopi di nan, nan no ta karga responsabilidat ani na kas. Anto e pregunta ta, e parti konsientisashon di responsabilidat, e parti ònderstan ku boso a menshoná di dje, e parti awe ku boso a menshoná di dje, e bario shushu ku boso a menshoná di dje, e Kòrsou korupto ku nos a menshoná di dje. Ku nos ta atendé ku e spèktronan aki, anto for di e spèktronan aki papia mas tantu den e Kòrsou Soberano, señor Cristina i señor Davelaar. Wèl, na promé lugá, laga mi bai bèk un ratu na, laga nos tuma e último 28 añanan ku a pasa aki, ya. Si bo wak, tin por lo ménos shete diferente elekshon tabata tin ku gobernashon, sin konta esunnan ku subi baha dos, tres dia, etcetera. Pero, wak. E parti di konsientisashon i edukashon no, esaki ta kuminsá konta for di ariba. Pasobra tin politikonan no ku nan nan por tin nan ta doktorandes, nan por tin master, nan tin yen kos, pero nan no ta konsiente ya di kiko realmente ta kome i bebe den pueblo aki. I si nos bai bèk no, i mi sa ku tin hopi hende ta bai tuma mi na malu, pero na diesnuebe 52 no, Ora ku tabata tin un konferensha ki nana no na Landhuis Rooi Katochi pa traha riba statut, ya, e hendenan ku tabata instrumental den e meeting ei tabata señor Da Costa Gomez, señor Eman di Aruba i señor Jonkheer. Oké. Pa mi bisa bo, einan kaba nos kuminsá bai fout ku nos struktura estatal. Oké. No a palabrá, no a plania nada pa den futuro. Anto e kos si nos ta wak tambe ku ora ku nos a kuminsá ku e promé elekshonnan na Kòrsou, Durante añanan nos a keda den mesun sistema ku ta funshoná robes, anto nos ta sperando ku e resultado ta bai bin diferente kada bia. E koe ta keda mes ku un sírkulo visioso, anto ora bo bai wak unda nos ta bai kon ta bai anda ku AOV òf kon ta anda ku ku pobresa ku tur eseinan, nos tin ku kuminsá konsientisá e pueblo promé pasobra na mes momento ku mi ke yuda informá e polítiko, no ta duel mi pa bisa esaki, e polítiko tin un arogansia kuné ku e no ta bai sinta skucha bo. E úniko ora ku e ke skucha bo, anto aki nan pueblo mester kuminsá realisá ku ta e seis luna promé ku elekshon, ta e ora ei e polítiko ke bin shake hand, saka potrèt, tende bo, bo sa tur eseinan. Anto e pueblo einanan, un gran parti di pueblo ta keda kai den e mesun kos ei kada elekshon. Anto mi ta kere komo e organisashon aki, Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat, tin 22, si mi ta ekiboká, 22 sentro di bario na Kòrsou. Kaminda ku e fundashon ki por kuminsá atendé i yuda informá pueblo den e sentro di barionan aki for di Fuik te na Westpunt. Anto esaki nos tin mas o ménos ora ki un aña promé ku elekshon, ya, kaminda ku bo por yuda pa promé bia mi ta kere konsientisá hopi di e votadornan ku, hey, bo sa kiko, laga mi skucha kiko hende nan aki tin di bisa i no bula mesora riba e hecho ku si, no, mi ta kontra soberania, mi ta kontra independensia, keseinan. Laga nos kuminsá wak e aspekto promé di dekolonisá for di Hulanda, oke? Anto informá bo mes, eduká bo mes riba esei i eduká bo mes tambe riba otro partinan manera e AOV ku tur eseinan, inkluso penshon, penshon di biehes, ku tur e kosnan ku n'e momento aki ta marginal. Pasobra si bo, si bo, esaki ta un un kalkulashon ku nos a hasi, no? Si na 19 14, ora ku a kuminsá traha plannan pa Shell a bini Kòrsou, si a hasi un invershon e tempu ei, 3% pa aña bo a hisa e salario mínimo, awe na 2024 e salario mínimo lo tabata 4900 florin. Riba ki dato señor Davelaar ta splika esaki? Ta un detaye completamente nobo. Splika nos, splika nos. Foi tempo Shell splika nos, señor Davelaar. Wak, ora bo bai bek anto bo wak kiko e entrada minimo tabata ta na 19, eigenlijk si bo kohe na 19 17, ya, ku Shell a kuminsá hasi su operashon, e instalashonnan na Kòrsou. Si e tempu ei bo a hasi un invershon tur aña i hisa e salario mínimo ku 3% pa aña, ya, bo por usa un compounding calculator si bo ke, e ta bai sali na e montante di 4900 awe na 2024, ya. Kiko a pasa ora ku desaroyo industrial a kuminsá na Kòrsou ku binimentu di Shell? E salarionan a keda kana riba e mesun liña horizontal, pero e gastunan i kosto di bida a subi di un forma astronómiko bai laga e entrada. Ya. Pues nos no tabata tin nunka un ahuste den salario mínimo òf den salarionan en general. Loke ku ántes bo tabata tin den añanan 70, bo tabata tin esunnan di hopi bon entrada, bo tabatin loke nos ta yama middelstand i bo ta tin e klase bou, awor aki e middelstand ei kasi a desaparesé, ya, pa motibu di e inflashon ku tin na Kòrsou akinanan, i por sierto, ya, mi trese esaki mesora dilanti, anke ku nos ta papia di merkado liber na Kòrsou, ku un komersiante por pone ki preis ku e ke pa un komestibel, gobièrnunan di turno den e último 28 añanan aki por a hasi algu, si nan tabata ke, en bes di djis bisa ta merkado liber, nan lo por a hasi algu pa salbaguardiá Kòrsou i e yu Kòrsou. Pasobra nan no a ni traha riba e entrada mínimo, Nan no a traha riba e kosto di bida ku ta subi, pues nan tur dos banda nan a faya ku e yu Kòrsou. Anto mi no por bai pa e momen pa e motibu mi no por bai bai kuminsá deal ku e polítiko pasobra e polítiko ku ta sintá awe no aki un aña ku Dios ke por ta e no ta ei mas ya. Pa soberania na binti 30, mi tin otro elekshon na binti 29 trobe si tur kos bai bon. Ke men di, e pueblo ta esun ku nos tin ku bai yuda informá i yuda eduká i tokante di kiko nos mester hasi pa nos por bai kuminsá para riba nos pia. Señor Cristina tin algo di agrega? Sí, claro, claro ku mi tin algo di agrega. Pasobra bo pregunta ta. Nos tin bastante problemanan interno ku ta toka e siudadano direktamente. Anto bo ta papiando di por ehèmpel e onderstaan, e AOV, kesenan. Manera mi ilustre hermano Rudy a kaba di trese dilanti kinanan, si for di e tempu aya gobièrnu a traha riba e parti ei, awe nos no ta den e situashon ku e mínimo loon ta kaminda e ta ei. Awelo nos no ta den situashon kaminda ku e AOV ta dis nuebe shen pico florin pa hendenan ku no tin otro entrada. Ke men, ku otro palabra, loke nos ta nos ta konstatá ta ku si gobernashon a faya den pasado, anto nos nos ta konstatá esei pero E intencion nunca, hamas y nunca por ta cu gobernacion tin cu bay sigui faya. Gobernacion tin cu scucha di ciudadanonan cu ta bin dilanti cu iniciativa, ciudadanonan cu ta bini cu of profundisa nan mes den materianan di cual por ta E gobierno, gobernantenan, parlamentarionan no tin tempu sufisiente pa nan por profundisá nan mes den dje. Anto ta esei ta e tarea ku Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ta kumpli kuné, esta studia e kosnan te den nan profundidat, ya. Anto mi ta kere un gobierno ku ta responsabel, un gobierno Ku di bèrdat ta stima su pueblo, e mester pone su orea pa loke ku ta sali for dje pueblo. Bo no por goberná den loke ku abo ta kere òf pensa. Bo tin ku goberná a base di loke ku e pueblo ta pidi bo, pasobra ta e pueblo ta esun ku ta pone bo nan. Anto bo no por kita bo orea despues di un elekshon pa pueblo. Bo tin ku sigui skucha e pueblo. Anto e e bisa e gritu ku Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ta bin ta gritando tur bia di nobo, e gobièrnu no por keda sigui ignor'é. Pasobra si e sigui ignor'é, e pueblo ta tuma nota, anto e pueblo ta bisa ku e gobièrnu aki no ta digno di nos voto. Ta einan nos ta. Ta p'e motibu ei nos a bisa ku un dado momento nos ta pone un Direkshon esta ku mester bini un gobièrnu kaminda e ta bisa mi ta bai traha pa mi liberá mi pueblo for di kolonialismo. Ya, anto segun tempu ta bai ku nos ta bai yega e periodo di elekshon e tópiko aki nos ta bai bini riba dje ku mas profundidat, nos ta bai bin riba dje Mas konkreto, ke men tur hende òf tur siudadano polítiko ku ta bai pensa pa nan bai e elekshon di otro aña ku Dios ke mart, nan mester sa ku Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ta bai sigui duna direkshon pa ku e elekshon ku ta bai bini aki na bienestar di nos siudadania. Ya. Ke men di ku otro palabra, mi ta kere ku e tópiko aki nos a kontest'é na na dos diferente forma, pero e ta kontestá. Hi den Sunan Trato Delta nos tin señor Ivo Cursina y tambe Rudy Davelaar di Fundacion Kòrsou na Kaminda pa Libertat. Ya caba nos señando mensahenan ki ora telefonan ta abri. Nos tin cu bai break comercial prome. Nos bai break comercial. Y nos ta back en un telefon 3 via 8 0200 of 3 via 8 0155 ta abri pa mas nos por discuti, dialoga y analisa. Un momento por favor. Curaçao Office Supply na Fokkerweg 30 ta e úniko ku por supli tur bo nesesidat pa artíkulonan di ofisina. Nos tin nietmashin, kalkulator, gum, skrijfblok, pen, marker, kartolina. Y mas klaar tambe telefon ta abri 3 via 8 0 2 0 0 of 3 via 8 0 1 55. Tin un datos importante aki tocando di paspoort. No, ta asina aki ku un di e un di e preokupashonnan ku semper ta bini dilanti ku ta sali for di siudadania di Kòrsou ta nos pasport hulandes. Mi ke bisa no ku e pasport hulandes no e no ta e no ta bo bisa algu ku bo mester preokupá kuné ora ku nos ta un pais soberano. Dikon? Pasobra e pasport ku nos ta bai haña ora nos ta soberano no e tin posibilidat ku nos por bai muchu mas tantu pais ku esun ku hulandes ta brinda nos anto sin visa. Wak Barbados. Barbados a kaba bira independiente, nan pasport ta bai muchu mas tantu pais sin visa ku esun di Hulanda. Oyente, Felis felis atardi bo mete programa Kòrsou ta Papia. Señor Constancia bon tardi, mi a tende bo bon tardi bo invitadonan, mi a scucha cu masha atencion, pero mi tin un pregunta, pregunta, cu algun mi ta bay duna mi opinion mi ta haci un pregunta. Kiko mi tin ku komprondé bou e moveshon aki? Nan tin, nan ta, nan ta keda, nan ta tira un kos den laria, anto gobièrnu tin ku pick up bai bisa Hulanda ekut'é. Esei mi a komprendé den tele papiamentu, pasobra nos ta blo kulpa ku ta e kuchó a kòrta nos. Ke men di, mi, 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 mi ke, e, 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 nan ta splikando, loke nan ta splikando mami ta vag. Nan mi kon, nan mi duna un ehèmpel konkreto. Menera Mia Moti a bisa tende, na aña tantu nos ta pará tal kaminda. Jamaica awoki a kanta nan independensia konkretamente. Ke men di ku plan ku tur kos traha. Pero e na ki tin un plan konkreto ku na binti trinta unda mi ta pará, na binti 35 unda mi ta pará. Mi ta, mi ta, mi ta tende, lo papia gobièrnu, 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 kende, kiko, kiko a faya, ken a faya, Hulanda a faya. Òf, òf nan, nan ke un dependensia, ku mi tende nan papia, nan ke pa Hulanda bin paga tur kos aki riba. Mi, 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 mi ta totalmente konfus ora mi tende nan aki papia. Mi ke un plan konkreto, unda mi ta pará na aña 2030, unda mi ta pará na aña 2035. Ora bo ta papia di independensia ta kosnan konkreto riba pempel diñelá anto un hende pa trèk'e. Ami segun mi ta sema komand'é ora mi ta pa ami den tur e lèsnan di liderazgo ku mi ta bai. Ora bo tin un plan bo mester bo tin bo plan bon diñelá anto abo mester ehekutá bo plan. Bo no por ta konvensé pueblo nada. Mi pregunta ta kla, duidelijk, ami mi no a komprende. Ok, no ta problema, nos ta laga e invitadonan por splika un tiki mas si nan ta desea, bo? No, no, splika dus kontra, no, bo komprende mi pregunta. Mi ke splikashon, mi ke wak e plan i mi ke sa konkretamente unda mi ta para na aña 2030, mi ke sa konkretamente unda mi ta para na 2035, anto ken ta trèk es e proyekto. Ok, bon, da. Kita Visi, kita Messi. Esei mi ke sa. Ok, danki. Danki tambe na bo oyente ku a yama den e programa aki. Boso tin ke duna algun di aklarashon a funto na riba oyente ki señor Davelaar? Wak, na prome lugar danki pa e e komentario ku e yamada. Tende, nos a sinta awor aki den un programa di radio no, dus mi no por mustra bo loke ku tin riba papel, mi por mustra bo e plan Pasobra abo ta kaminda bo ta, nos ta kaminda nos ta. Ta p'esei mi a bisa, parti di e konsientisashon i edukashon i informashon ku e fundashon ki ta bai hasi, no ta basá di djis hisa kos benta manera ku tin hende ta bisa, ya. Tin debidamente un struktura pa ku e kos aki, i den struktura aki nos tin hendenan, manera entre otro, ya, historiadó, nos tin. Huristanan, nos tin diferente tipo di profesionalnan, economista, tur esainan nos tin cu tin e partinan aki riba papel pone, pues e plan cu e oyente aki ta papia di dje ta pone riba papel. Un ta djis a lanta tres aña pasa Disidí na hise koki bent'é ni pa Hulanda regla ni pa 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 gobernantenan òf kulpanan, pero mester mustra si riba e echo kaminda ku e kosnan a kuminsá unda nan a bai robes i kiko nos tin ku bai hasi i tin un plan definitivamente kla riba papel pa esaki. Oyente, felis atardi, bon bini den programa Kòrsou ta Papia. Señor Constancia, mi no ke ta sofrelu i mi no ke pena e falta ku mi. Mi ke komo siudadano mi ta haña nan tin tremendo soño, pero por ehèmpel bisa mi bai riba nan wèpsait resa artíkulo kiko na unda nos ta pará tal ai. E problema ku e pais aki tin, nan ta bin ku ñe splikashon elekuente, pero ta un soño ku nan so tene den nan kabes. Kon nan ta esigí di un pueblo pa karga un vishon i un mishon ku no ta skibí riba pempel? Kon ami por analisá i duna mi kontribushon? Na mi nan wèpsait, na mi nan wèpsait, anto ban basta parti di Hulanda. Ègt, mi ta kansá kada bes ta ku chuta kòrta nos. Mi ke p'e bin konkretamente i spliká mi nan plan. Basta kulpa Hulanda, basta papia di pasport, mi ke tende un plan konkreto. I meskos ku mi tin mas hende, nos ta tenta da engaña den bin ku un plan konkreto. Manda mi awor aki tuma un wèpsait. Den e website bisa mi bai tal artíkulo, bai tal kaminda pasobra mi ta resa mi plan. Esei mi ke tende. Oyente nos ta gradisi bo danki tambe pa bo disponibilidad den e programa Kòrsou ta Papia. Boso tin algun remarke extra pa nos por sigui riba e topiko señores? Bon, ta asina aki ku e meneer su eksigensia ta legítimo, pero e meneer mester komprendé ku e e vishon akinan ta un desaroyo e ta. Ke men nos tin nos plan. Pero mi por manda bo riba un website ku un dado momento nos tine, si, nos tin website, nos tin webcam, nos tin Facebook page, pero nos no ta aktivo aktivo riba dje ainda debí na man di trahadó ku nos mester pa duna nos un man. Anto e manera aki ta unu ku ami ta kere mirando loke el a trese dilanti kinanan. E lo por ta un bon persona pa bin duna nos su man. Pasobra nos ta kere ku e trabou aki no ta nos di Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat so tin ku hasié. Tur siudadano ku tin un inisiativa, ku tin un idea, e por duna su aporte, nan tin ku nan tin ku komprendé ku nan ta bon bini serka Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat pa huntu nos hasi e trabou aki. Ya. Anto asuntu di kuchu kòrta. Ami no sa handle ku kuchu ku ta den kushina. Anto e kuchu ei no t'ei pa kòrta ni mi man ni kòrta niun hende. Ya, pero si mi ta konsiente ku un dado momento Hulanda mester a kumpli ku dekolonisashon manera Nashonnan Uní ku ta ku ta e ta un di e fundadornan ku a fund'ele, nan mester a dekolonisá, anto nan no a dekolonisá. Nan a bai bini ku un statut, anto e ora ei nos tin ku bai bèk e ora ei. Loke nos ta para riba ta Hulanda tin ku dekolonisá tur e islanan di Antias Hulandes. Esei nos ta para p'e. Si mi tin mag añadí algu, no? Sí, laga nos tuma un yamada i nos a kontinuá. Oyente, felis tardi, bon bini Kòrsou ta Papia. Señores, bon tardi. Bon tardi. Awel ta danki Dios Hulanda no a dekolonisá. Danki Dios nos ta kai bo Hulanda ainda. Si no ora asina aki e menenan lo no por ta na radio ta papia awor. Paso bosan ta kòrda ku na 2017 keda para elekshon komo si fuera ta nan kos cosa cosa nostra. Ta e mesun partidonan kada be. Awor aki nan ta tachando tur tur nos nos servisionan. Nan a kuminsá di kibra WDC. Awor aki nos ta mira ku nan ta kibrando polisnan, nan ta kibrando hendenan di GMN, nan ta kibrando tur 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 nos institutonan. Anto ora bo kibra ora bo kibra kabe kibra tur instituto asina señores, ki ta bira? Ku nos ta bira un pais komunista. Nos ta bira manera Venezuela, ta un hende ta disidí. Pasobra ta e mesun partidonan kada bes ta hasi mesun kos. Danki Dios, mi ta bolbe ripití, danki Dios Hulanda a para a para na nos lado ketu bai. Anto manera Rutte a yega bisa, e no ta laga e pueblo aki na kaya. Esei ta un promesa ku el a hasi na nos. E no ta, anto nos ta bon bon ku Willem Alexander ta manera un yu Kòrsou. Kada bes ke bin aki nano, si bo ke top'é, bai bai Netto Bar òf kalke festividat, festival di tumba. Ke men ta na danki na Dios, mi ta ripiti atrobe, ku nan a para riba ku nan ta nos ta keda kolonia kon tipo di kolonia ku bo ke yam'é, yam'é kon ku bo ke, pero nos ta kontentu manera e ta aki, pasobra si no ora asina aki e menenan lo no por a papia, pasobra dia a para elekshon anto e lo tabata otro un kos, nos lo tabata ta awor aki si Hulanda lo no a tei pa intervini. Lo a para inter para eleccion anto nan lo a bira e e partido cu te te awe. Señor Constanza danki mi ta sigui scucha. Danki tambe na bo oyente cu a yama bo duna bo punto di bista e programa Kòrsou ta Papia. Sí, señor Davalazo ta bay splica y si boso tin un observacion riba oyente aki cu a yama tambe mas claro boso por dun'e. Wak, e e kos ku mi kier a bolbe hasi un remarke riba e meneer ku a yama anteriormente, no. Tene, nos ta bezig ku website, nos ta bezig ku informashon, nos tin kanalnan di YouTube i Rumble ta trahando riba dje. Na e momento aki, ora ku nos ta full kla, ku nos tin hopi di e episodionan aki kla ku e por wòrdu lansá i publiká, e ta bai atrobe den un komunikado di prensa. Ta kos ku nos trahando riba dje na e momentunan aki. Pero manera señor Cristina a splika awor, nos ta un grupo ku tin profeshonalnan den dje ku tur ta hasiendo nan parti na e momentunan aki, pero natural tur hende ku ke sa mas i ke kontribuí nan ta wèlkòm. Pero loke ku mi ta sinti meneer ta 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 pusha ta ku e ke tende algu konkreto pero e meneer ta lubidá ku banda di su reakshon tin hendenan ku no ta dje informá i kisas manera e. Anto tin ku kuminsá na suministrá informashon ya na tur hende pa bo por yega pa tur hende ta n'e mesun nivel pa e ora nan por komprondé e plan ku tin riba papel aki i ora hasi presentashonnan pasobra kere mi no sali awor aki no ku ta sosodiendo kaba presentashonnan ta wòrdu hasi ya poko di mes a hasi un presentashon na seda pero hendenan ku ta sintá den sala tin ora no ta sufisientemente informá pa por Komprondé na unda tur kos ta pará, pues nos tin ku kuminsá for di komienso. Señor Cristina, bo tin un punto tambe pa duna riba e oyente ku a yama riba esun anterior? Em, no. Mi tin un, mi tin ku reakshoná riba e meneer ku a yama último. Anto mi reakshon ta ku mi ta spera ku polítikonan Gobernantenan i parlamentarionan por a tuma nota di e manera ki nan su preokupashon. E manera ki nan su preokupashon ta ku un dado momento nos politikonan a trata na tuma un desishon kaminda ku nan kier a para un elekshon. Anto den demokrasia no tin espasio pa esei. Ya. Awor, esei no tin nada di haber si ku un dado momento e parti ku nos tin ku dekolonisá. No tin nada di haber ku esei. Si meneer ta splika ku Hulanda no tabata tei anto e kos ei no por a sosodé ku tur eseinan mooi en wèl meneer, pero nos tin ku komprondé ku nos tin ku krese. Nos no por keda mucha. Anto laga nos ban pensa manera hende grandi. Hende grandi no ta pensa manera un mucha ta pensa. E pensamentu di laga nos sinti nos konfortabel, danki Dios hulana t'ei. Ku e tipo di pensamentunan ei ta pensamentu di mucha. Pero nos akinan ta papiando di pensamentu maduro, di hende madurá kaba. Tur hende, laga nos bisa hende hòmber, un dia ta tuma un desishon ku nan ta bandoná nan mama ku nan tata, nan ta uni ku nan muhé, nan ta bai tin nan yunan, nan ta traha, lanta nan famia. Ta e mesun kos den e mundu polítiko, struktura estatal tin ku tuma lugá. Nos no por keda gatia, nos no por keda mucha chikitu, nos tin ku grow up, nos tin ku Nos tin ku buska rèspèt den mundu serka otro paisnan di mundu. Ta 193 tin ku ta independiente ku ta miembro di Nashonnan Uní. Ya, nos tambe tin e derecho di bira miembro di Nashonnan Uní pa asina nos por saka muchu mas ventaha ku nos ta sakando awor aki den un reino kontaminá ku nos ta bibando den dje. Ya, pasobra na momentu ku nos ta papia di Nashonnan Uní, Reino Hulandes tin sinku delegado, sinku subdelegado na Nashonnan Uní, di kual tur sinku i e otro sinkunan ta okupá dor di hulandes europeo. Anto Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten ku ta parti di e reino akinan ku tin mesun derecho ku Hulanda tin, no tin niun delegado. Oyente, felis atardi, bon bini den programa Kòrsou ta Papia. Felis atardi, na mi cansa señor Martin un rato no, paso ami mi ta kere lo mi tin cu excusa. E pais ta contamina pa falta di Hulanda, ke me mañana mente mi ta un carta bisa Nacion Uni, nos ta caba di Nacion Uni. Ta asina ta ta asina ta asina ta goberna, ta asina ta tin futuro, ta asina ta lider. Ma no, ami ta kere mi, mi ke pa meneer Naki no bin mas konkreto. So ami, ami ke, ami ke wòrdu informá pa mi por tuma un desishon konsiente. Pero meneer ta bai aki, mi, mi, mi ta, mi ta teniendo nada konkreto. No yen, yen pais soberano, tur e kos ta nèchi, tur e kos, tur hende sa di nan kaba. Kiko nos tin ku hasi konkretamente pa yega einan? Un pueblo dividí kompletamente, un pueblo dividí, un pueblo sin vishon, un pueblo sin speransa. Kiko nos tin ku hasi konkretamente pa su plan por bira eksitoso? I ki di ki e ta papia? Di aña binti binti sinku, di binti binti seis, binti trinta? Mi no ta komprondendo. Oyente, nos ta gradisí bo danki pa bo disponibilidat di trese bo preokupashon dilanti. Boso tin un punto di bista riba loke oyente a ke duna, señores? Wak, na promé lugá no, mi ta komprondé. Laga nos tuma un yamada mas i dje nos duna invitado un espasio. Oyente, felis atardi, bo mira kos ta papia? Ah, sí, señores. Mi ta, mi tambe tin mesun pensamentu ke meneer ei. Manera nan ta bisa nos tin ku grow up. Meneer, señor, ku tur respet, no bisa ami. Bai bisa e e e e hendenan koruptonan, e mandatarionan korupto ku ta sakia e pais aki. Bai bai e tur e debenan ku nos tin, e e korupshon ku nos tin. Nan bo tin ku bisa grow up. Nos ta bai paga no 30 aña largu 30 miyon. Nos, ami, abo, meneer, bosan tur ei, nos tur. 30 miyon, 30 aña largu. Ocho gobernashon, si niun gobièrnu no kai, ocho gobernashon. Anto pa hinka na unda? Pa hinka den e kompania di un mener ku a saka un punto dos milyar, anto e mener ta doño ketu bai. Den e kompania ei nos ta bai hinka 30 miyon 30 aña largu, anto Banko Sentral diesinku miyon dies aña largu. E mesun mener ku a saka un punto dos milyar ta e ta doño. Den su kompania nos ta brinka e sèn ei. Ami tin ku grow up? No, no, Hulanda, Hulanda ta e pa keda. Anto, mi, bosan no mester bringa pa tur e kone. Mi, mi, mi ta pi, boso, bosan por hasi e fásil. Pidi un kende kosi, un, un referéndum. Esei bosan tin ku hasi. Lucha pa yega na un referéndum pa e pueblo bisa kiko e ke. Pa nos bira Antillas bek por ta bo ta pone, por ta bo ta pone manera nos ta, anto of manera Boneiru, ke men bo por pone bo kosnan, anto bo ta mira kiko e pueblo aki. Mirta Leeds a saka siman pasa un relato di kasnan ku vloer di tera, dak ta lek, anto ta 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 kua madura un pais ku tabata haña 400 miyon na offshore. Bon, si, mi sa kiko e kontesta ta, Hulanda kibr'é. Pero tur e añanan ku nos haña e 400 miyonnan ei, unda e fènan ei ta? Nan no ta den e pais aki, unda nan ta? Bo sa, ami, si un dia mi gana un miyon, no, mi ta kumpra un kos ku ora esei kaba mi ta bisa, ata mi un miyon ei. Mi por gast'é, anto despues mi por mustra nada, un tempu mi a gana un miyon. Nan ta puntra, Ki bo usa? No, el a kaba, Ki bo usa? Na ki? No, no, mi no tin nada. E me e kuatershen milyunnan ku nos tabata haña na offshore, no, no bin bisa mi Hulanda kibr'é, Hulanda par'é. No, bo mester tin kos bo bisa e kuatershen miyon awor ki tur nos kamindanan ta na òrdu, por ehèmpel. Pero ta mesun kamindanan nos ta asfaltando ke Dubai. Aki dos aña nos ta bolbe asfaltá Kouseweg. Ke men nos ta kon kai den ripitishon. E mesun kos, e mesun kosnan, ta p'esei nos no por, nos no ta madurá. Un ta, un ta kueston di bira hòmber. Ora bo bira hòmber, no, ta ora ku bo ta saka e muhé fei kas, tin ke boi bo dak manera ántes, ku e, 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 e mucha muhé, e dam su tata ta bisa bo, okey, mi ta kontentu ku bo ta stima mi yu, masha kos ku bon, i bo tin. Bo tin un dak pa ofresé, bo tin, bo tin, ke, ke men asina, kua, unda bo ta traha? Awor aki nos ta bira homber manera meneer a bisa, pero nos un tin trabao, nos ta sinta bay palu, nos ta wak e portugues pa hota su cos, nos ta wak e chines pa bay sinta bodyguard p'e na dilanti su porta hunga domino, sinta bodyguard e ta contento, ni un cerbes e ta duna nos, ta cumpra nos kico, ke men asina ey. Anto ta asina e ta bira homber? No, laga mi keda concomber numa. Danki, señor Constanza, danki. Danki tambe oyente na bo ku a yama i duna bo punto di bista e programa Kòrsou ta Papia. I laga nos duna tambe esnan invitá presente kinan i laga nos tuma ultimo yamada. Awe nos tin tuma ultimo yamada bo ke despues nos tin ku tuma un break pa oyente pa invitadonan paña espasio. Oyente felis tardi bon bini den Kòrsou ta Papia. Tardi meester. Mi ta papia kos klas. Bon atardi tur kos klas. Si nos haña un gobièrnu ku por stòp korupshon asina ki nos no tin mester bou landa. Pasobra ora mi tende no ta hendenan aki por ta yama ladron. Hendenan di den gobièrnu mes ku ta sintá den skolnan ta bisa ay si nan lama un bon di tantu gasta e sèn ku nan sa unda e sèn bai. Tantu kos di mondkapje a sera tur hende pero un sa unda e sèn bai. Fundashon Kas Popular gobièrnu ta na tantu plaka nu hende sa unda e sèn bai. Karnaval na na poko plaka tambe hopi plaka bai bin tur kaminda ta kobra ta kobra hasta pa bute nan parna loka. Un sa unda e plaka bai. Anto bo sa kinan ta bisa problema? Si ta sinkuenta eldo ku sesenta eldo ten, pero mi ta kere pueblo di Kòrsou no sa ku ta ku kita un miyon ku un miar ku kiko nan pasobra di gobièrnu e ko yama un miyon anto ku por traha hopi ka e pueblo si no stòp mester lanta un partido polotiko awor mi ke p'e beisboleronan hendenan ku ta gana hopi plaka ku no tin mester sèn. Ku no ta bashí, nan tin ke bai bira gobièrnu. André Jones, Kami otro nan e Chulo Simons, kesei nan ku tin plaka, pasobra un hòmber bashí ku no tin sèn, Moisés ku ta gordo ku un por kana, sèn pueste kuater rai, lo e ta kita tur hende la hòrta, pasobra ta nan sa despues kuater rai No tin camna di horta mas. Laga e e cos cu yama Corsou aki lanta un partido. Bo ta kis bo tende un dje beisbolero nai drenta partido politico ei bay vota pa nan. Pasobra pensa bo mes bo no tin sen bo ta bashi pa bay eleccion. Bo esei ni scol bo tin ta gana ba gana. Ta 50 el meso bo tende cu la cumpra resort. Mesa lo kuma Ponch. Mesa lo kuma Kiko. Corda cu despues cuater aña bo kita e Porsche bo tin ta bende bo tin dies ocho mil euro ma bo tin otro co bo tin. Anto e conai tin ki stop. Ta p'esei. Ora nos ta bai, ki ora nos ta bai. Ah, señor Cristini Davelaar, ki nos a punta riba tres oyentenan ka yama den e programa aki? Wak, um, señor Constancio, mi ta, mi ta comprende, vooral e, e, e caballero que papia e laatste aki, no? Bo ta tende e, e frustracion di hendenan cu ta yama, ok? Na diferente nivel, por ta riba diferente topico. Pero nos tin ku komprondé un kos tambe, no? Banda di e frustrashon ki hopi biaha bo ta haña bo ku hendenan ta bira emoshonal, ya? Anto einanan tambe nos ta pèrdè e esensia di por kòmbersá i skucha otro. Pasobra, laga mi splika e kos aki, no? Si mi no por logra pone e mayoria di e pueblo ki sinta, skucha, Kiko e plan ta? Kiko nos tin riba papel? Ku tur eseinan, nos ta keda aktua emoshonal, reakshoná emoshonal. Anto, nos por bin e programa aki, no, binti, trinta bia mas, pero e reakshon ta bai keda mesun kos si bo no skucha. Anto bini aserka, join e presentashon aki pa bo por wak e ora konkretamente kiko nos ta bezig kuné. Esei ta unu, ya. E parti ku nos a skucha awor i no kendenan aki, ya, bon, basikamente nan a menshoná nòmber, pero bo sa ku e politikonan ta akinanan, e politiko no tei no pa yuda abo ni Kòrsou. Laga nos ta onesto. Si bo kue den 28 añanan ku a pasa aki no, si di bèrdat gobièrnunan a yuda Kòrsou, nos no tabata ta den situashon ku nos tabata ta awor aki. Pero tin un parti ku hopi hende no ta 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 lubidá ku nos a kustumbrá de tantu ei ku e bibamentu mediokre mará na e polítika mediokre ku nos tin aki. Anto esei ta pone ku hopi hende nan no ta ni realisá ku santu ta wòrdu tirá den nan wowo tur elekshon. Ok? Wak, mi no ta bisa bo ami ta kontra Hulanda, mi ta kontra Makamba, mi ta kontra ningun politiko lokal, pasobra mi konosé hopi nan. Pero esei no nifiká, Jack, ku bo tin mi support pasobra loke bosnan ta hasiendo no ta bai. E no ta kambiando pa e yu Kòrsou, e no ta drecha e situashon di e yu Kòrsou. Ok? Anto ainanan mi ta kere e fundashon aki por kuminsá yuda informá hende. Laga nan bai e e meetingnan ku lo bai bin den. Por ta señor Cristina por por elaborá un tiki riba e meetingnan ku ta bai tin den futuro, e e e konferensha di prensanan, e e e press releasenan, etcetera. Bueno, ta asina aki ku en bèrdat Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ta bezig ku un trayektorio di duna informashon na siudadania. Anto nos a hasi diferente sekshonnan kaba, pero nos tin mas sekshonnan ku nos tin ku hasi ainda. Loke nos ta deseá ta pa e vishon ku nos tin akinanan, tur siudadano por skuch'el, tend'el, pensa riba dje. Anto pa un dado momento nan tin un opinion kaminda nan ta bisa, wèl, oke, en bèrdat nos ta ban pa nos soberania. Ya, no hende no ke ta, laga nos bisa, katibu o esklavo di ningun otro hende. Tur hende a nase pa ta liber. Anto mi ta kere ku na e sekshonnan di informashonnan ku nos ta duna akinanan, esei ta e meta, pa tur siudadano tuma nota di loke ta e vishon di Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat. Anto mi ke bisa tambe mesora ku Kòrda si ku Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat no ta un partido polítiko, nos ta un fundashon. Ke men, ku otro palabra, loke nos ta hasi ta konsientisá siudadania i e e polítiko tambe, konsientisá nan, mustrando nan ku, hey, shownan, bosnan tin hopi tempu ku bosnan a purba, anto e kos no ta dunando un resultado. Kaminda e pueblo ta kontentu, nos tin ku kambia sistema, nos tin ban otro un sistema. Esei ta loke ku nos ta hasi komo Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat, pero mi ta, mi ta, e ultimo meneer ku a drenta awor ei, mi ke bisa, ègt mi ke pa e politikonan di Kòrsou por a skucha e meneer aki. Skuch'é. Dikon? Pasobra ku. Esakinan ta preokupashonnan ku ta biba den e pueblo. Anto e preokupashonnan aki ta e polítiko gobernante ku boluntariamente a pone su mes disponibel na disposishon di e pueblo aki, ta e polítikonan ei ta esnan ku tin ku resolvé e problemanan di e siudadano ku a kabi papia aki i muchu mas ku tin pensamentu meskos ku esun aki. E bo bisa bista ku nos ta hañando awe tardi for di siudadania di Kòrsou pa ku nos polítikonan e no ta nèchi, e no ta nèchi. Anto polítikonan mester tuma nota di esaki anto kambia. Kambia nan aktitut. Kambia nan aktitut kon nan ta goberná e pueblo. Pasobra e pueblo no ta kontentu. Esei nos por bisa awe tardi i Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ta den e sapatu ku e pueblo tambe ta. Nos tambe ta parti di e pueblo. Anto ta p'esei nos por a bin ku e inisiativa di lanta un fundashon pa nos por konsientisá e pueblo, anto pa huntu, huntu ku siudadania nos logra na konvensé polítikonan, gobernantenan, e parlamentarionan ku nos tin ku ban den un direkshon nobo. Nos no por sigui chambuká den loke nos ta den dje aki. Oyente felis atardi bon bini den programa Kòrsou ta Papia. Djis un aclaracion. Mi ke mas tende e manera ku masha atencion. Prome lugar, ami ta un hende ku por distingui emocion for e realidad inmenso. Tur decision emocional ta robes. Tur. Esun tanto esun di goso como esun di tristesa, tur dos, tur decision emocional ta robes. Pero mi ta por bisa ami ora mi reacciona pasobra mi ta mi ta un hende cu ta scucha bon e cos pasobra na e cos awo ki mi ta scucha bon ami ta un scuchador bon anto dor cu mi ta scucha bon mi ta reacciona ora mi awor ki mi ta awor ki mi ta e nan aki ta bay ta contradici nan mes ki mi tin cu comprende nan ki nan movecion organisacion ta nan ke bay duna les. Nan ke bay guia politiconan, so nan no ta un movecion, mi mi te wak mi ta confundi. Anto e prome minister tambe tin rason. Tende cu a cu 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 awor cu cu bo ke cita pa di sa tende bay capitulo kico, bay ki capitulo, nos ke cita di di bijbel cu Dios a base di capitulonan cu ta skibi. Si gobierno tin un mañana mester awe meinta corte dicta un sentencia na fabor di gobierno a base di leynan existente. Con e nan ki ta cana duna informacion ke men un informacion ku nan tin den mente no tin nada riba pempel. Mi ke pa nan mi ta por ripiti mesun cos sin bira emocional. Nami un nami un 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 draaiboek, nami un folder, nami algo ku ami mes por reza. I pa mi por konsultá ku mi ekspertonan pa mi wak ku ta un kos realístiko. Ta p'esei e pais aki ta kaminda ta. Ta p'esei gobernantenan trae gobernante ke ta hasi mesun honor. E nan aki ta un chèns di drenta gobièrnu, nan tin, nan ta buskando pa drenta gobièrnu sin niun plan, sin nada pa biba nos, pa en bes di biba nos tera primitivo, esaki nan ta biba nos mas abou den abismo ku nos ta kaba. Mi no ke ta ferfelu, pero kòrda bon. No ta tur hende kòrda bon. Tin hende ta informá nan mes bon. Bo mira hopi hende no ta drentando. Nos ta bai break comenzá ora nos bek nos tin mas suave den e programa Kòrsou ta Papia. pasa den programa Kòrsou ta Papia. Nos ta bai duna espacio mas klaar un bes aki pa algun yamada mas den final, pero durante di e propagandanan ka pasa nos a buen algun entrevista, algun puntonan site. Tin bano mi ta kere ku esakinan lo por trese un kambio di narativa i señor Davelaar ta na palabra awor ke bo duna e kambio di narativa. Well, mi ker mi ker djis hasi un remarke riba loke ke lastu oyente a bisa ku ta politica nos ke drenta ta ta whatever ke la bisa you know. Shon, laga mi hasi e bon kla pa bo no, pa bo komprondé, ok. Ningun parlamentario no, ningun minister ora nan drenta den politica nan no tin poder, ok, pasobra no ta nan so ta manda ni tuma desishon. Bo por wak tambe kon falsu tin ora e politica ta, pasobra no mas ku aña pasá e partido mayoritario mes a skòp un di nan ministernan di GMN afó, ok. Mi duna bo un otro un ehèmpel. Na Aruba por ehèmpel no, i segun mi na Kòrsou tambe, Tin hende no den parlamento 32 aña caba. Nan a haci un careda den parlamento. Ok? Cada eleccion nan a bolbe bin bek atrobe. Pero ora bo bay puntra despues di cuater aña no kico e parlamentario ki realmente logra, e no por bisa bo. Paso kico el a bin cune cu ta haci influencia riba e bida di yu Corsou of cu a cambia, cu algo a bay mas adilanti. E ministernan mesun kos. Awor mi ta bisa bo esaki si. Ami personalmente mi ta bisa bo. Segun ami hopi hende drenta politica no, djis pa nan haña e penshun di minister o parlamentario. Esaki mi ta bisa bo flat. Pero ami, Rudy Davelaar ta bisando bo esaki awe, anto e ta wòrdu grabá, e ta wòrdu live stream, ya. Ami no ta kolaborando ku e organisashon aki, e fundashon aki, si e tabata un partido polítiko. E no ta. Anto m'a puntra señor Cristina, no mas ku un par di siman pasá, m'a puntra, ey, e kos aki ta un partido polítiko, e ta bai bira un partido polítiko? Su kontesta tabata afirmativamente no. Anto pa e motibu ei mi ta sostené tambe huntu ku mi mes desishon pa dekolonisashon i soberania. Pero tin tin e e e oyente wori no e tin rason pasobra hopi biaha e djaka bieunan aki nan ta kuminsá bisa papia masha historia masha nèchi diripiente nan a lanta partido politiko ok si esei ta e kaso mi ta bisa bo atrobe e ta grabá awor aki si e fundashon aki bira un partido politiko den futuro mi lo distansiá mi mes for dje mi ta bisa bo bon kla. Pa bo sa, esei ta mi kontesta. Mi no sa si señor Cristina tin algu pa agregá riba esaki. Bueno, ta asina aki ku ta diferente entrevistanan ku nos tin sea na radio òf kualke kaminda ku nos bai, bo sa den e siudadania nan ta pensa ku hey, esaki ta un bisa un grupo ku por bira un partido polítiko ku nos por bai duna sosten. No, nos no ke. Nos no ta polítiko, nos no ta partido polítiko, ni nos no ke bai goberná pueblo di Kòrsou. No i afirmativo no. Nos ta un fundashon, nos ta keda un fundashon, pero un fundashon si ku ta wak bienestar di pueblo di Kòrsou ku wowo masha skèrpi mes. Nos ta wak tantu Asuntunan di Nashonnan Uní ku tin ku benefisiá siudadania di Kòrsou, nos ta wak e atministrador ku ta Hulanda, nos ta wak gobièrnu i parlamentarionan di nos pais, anto nos ta duna direkshon na siudadania. Esei nos ta hasi. Kaminda siudadania su bos no ta yega, nos bos ta yega. Anto ta esei ta nos. Nos tarea ku nos tin ku hasi. Anto nos no ke pa hendenan komprondé nos malu den sentido di ku aha nan a kuminsá asina aki, anto aki poko dia wak bo ta mira nan ta bira un partido polítiko. Apsolutamente ku no! Nos ta un fundashon, nos tin un statuto, anto nos statuto ta regla pa nos presisamente kiko nos por hasi i kiko nos por laga hasi. Ke men di. Nada cuenta di un organisacion politico, no. Pero nos ta dirigi nos mes si na politiconan. Y awe tardi nos a bolbe tuma nota di ciudadania. Kon nan ta pensa di nos polítiko, kon nan ta desapuntá den nos polítikonan. Anto esaki na momento ku nos tin kontakto ku polítikonan, nos ta tresé na nan konosementu tambe. Ya, ta meskos ku un dia nos a bai hasi un presentashon na Bárbaro, na Banda Bou, a bin dilanti hendenan ku ta trese nan frustrashonnan di fetianan ta mucha kon Gobierno dje tempu aya a corta nan awa, a corta nan luz cu nan mester a cana tantu, tantu distancia leu pa nan bay tira pes den pos pa nan saca awa pa buta riba cabes pa bin cas cune. Anto esey ta a base di un maneho di gobierno dje tempu aya, nan a perde nan. Posibilidat ku nan por habri un kramchi pafó den kura i nan yena nan hèmp di awa bin kuné paden. Anto e konai a biba te dia di awe na banda bou. Anto esaki ta kos ku a sosodé aña pasá, kuminsamentu di aña, ora ku Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ta dentro di un aliansa ku e plataforma di banda bou. Anto Nos a organisá un presentashon den Sentro Multifunshonal na Barber ku enanan siudadanonan a bini anto nan a ekspresá n'e momentu ei kon doló ku e ta hasi te dia di awe. Ke men, loke bo por konkluí ta ku polítikonan por edifiká un nashon òf nan por destruí un nashon. Nan por edifiká un ciudadania, pero nan por destrui ciudadania tambe. Ke men di ku otro palabra, nos no ta partido politico, nos no ta interesa den bira politiconan, lanta un partido politico, no. Laga mi añadi algo den pura riba esei, no? Pa e meneer ku tabata ke claridad i i e tabata confuso na un cierto momento dado, of kisas ta dos diferente hende, tende shon. Un no ta bo persona so, ya, nos ta puro moda na yega na dje. Nos ke yega na e persona tambe ku sa ménos ku bo. Nos ke yega na e persona, no, ku no tin ningun idea kon nos historia en realidat ta hinká den otro, kuminsando na diesnuebe sinkuenta i kuater bin ariba. Kisas asta bai mas leu ku esei, pero tin hopi hende den nos siudadania Ku nos por yuda informá. Anto esei ta e kos. Ora ku bo tin informashon, no, ya, di mes kosnan ta kuminsá bira kla i ora bo tin preguntanan, pasobra ya kaba bo tin sierto klarifikashon, e ora i nos por bai mas profundo ku bo den presentashonnan, den kiko tin riba papel komo plan, den den loke ta bai bin riba e kanalnan di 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 internet. Pa tur hende por subi ki ora ku ta, ya. En bes di djis wak meme ku mama riba internet, bo por subi i informá bo mes por medio di e videonan i i dokumentonan ku ta bai ta disponibel pa pueblo. Mi no por duna bo un fecha ainda, pero esaki ta bai sosodé promé ku yüli e aña aki ku ta bai tin informashon unda bo por kuminsá haña informashon di loke ku nos ta bezig kuné pa yuda informá pueblo. Pues, oyente, al número de teléfono 3 via 8 0200 of 3 via 8 0155. Mester duna espacio pa invitar pa aclarar un par di punto, asina quizás cu pa algun ta contradictorio, otro na algun confuso, otro nan cu sabi kico ta e objetivo nan y por a comprende loke invitar awe tarde, awe nochi ta explicando so den Rato Delta. No sinti bo spantá, yama libremente bo opinion ta mete mas ku bo mira bo telefòn tres bia ocho sero dos sero sero òf tres bia ocho sero un 55. Un pregunta, señores, ta ku ki tempu boso lo kuminsá ku siklonan di informashon? Nos ta nos ta bezig ku siklonan di informashon kaba. Ta asina aki ku e periodo di karnaval si nos a, bo bisa, duna espasio. Na ciudadania pa nan atende cu parti di carnaval, awor aki nan cu carnaval a caba, nos ta bay tin un prome presentacion, esey ta bay ta pa un asociacion di pensionadonan cu lo bay tuma lugar dia seis di maart proximo y nos ta pendiente pa un otro asociacion di pensionadonan tambe. Ku nos no tin fecha ainda, nan ta nan ta wak nan agenda pa nan duna nos un fecha pa nos por himba un presentashon einan tambe. I asina nos tin diferente otro organisashonnan kaminda ku nos ta bai duna presentashon. I nos ke bisa tambe ku nos ta habrí pa si laga bisa tin un un famia ku ke haña presentashon, nan ta shete, ocho, dies hende, diesinku hende, nos ta dispuesto pa nos por bini traha un afsprak ku nan, anto pa nos por duna nan tambe informashon ku nos ta dunando ku tin ku yega na tur siudadano di Kòrsou. Ya, anto esei ta nos meta mas grandi pa konsientisá e pueblo, anto laga e komprondé ki posibilidatnan nos tin pa ku futuro, anto pa nan un dado momento bisa oke, nos ta nos ta ban nos ta ban pa e soberania aki. Soberania no mester tin miedu di dje, no mester tin Luisa pániko ni no laga eksperensianan di pasado stroba nos pa ku nos futuro. Nos futuro lo bai bira un futuro briante, pero ta nos mester tuma e desishon si. Anto esaki ta den man di siudadania di Kòrsou, e no ta den man di partido polítiko, e ta den man di siudadania. Siudadania ta papia, anto loke siudadania papia esei gobernantenan tin ku simplemente skucha i ehekutá. Pa riba esei, por ehèmpel, no, ora bo tende hopi bia polítikonan nan ta papia, ministernan ta papia tokante di mi maneho, mi vishon, mi plan. Shon, bo ta robes. E ta vishon di Kòrsou. Plan pa Kòrsou, maneho pa Kòrsou, esei bo tin ku papia p'e. Anto esei ta distinguí nos polítika akinana, no, for di por ehèmpel un pais manera Dubai, no, kaminda kendenan aki ta traha mutuo den un direkshon proyektá pa binti, trinta aña den futuro. Aki na Kòrsou tur loke ku sosodé den polítika en partikular ta, manera nan ta bisa na makamba, kortzichtig. Ya, tur kos ta pa di elekshon pa elekshon òf di kampaña pa elekshon, anto esini so nos a funshoná na Kòrsou. Anto mi sa ku kisas ministernan ku ta skucha òf parlamentarionan ku ta skucha awenochi nan lo rabia i tin hende por ta den pueblo tambe ku lo rabia, pero si bo tuma e tempu, ya, anto kòmbersá ku e fundashon, haña sa unda i kiko e punto di bista ta kaminda nos ke yega ku informashon pa pueblo, ya, bo ta haña klaridat. Pero e klaridat aki, mi no por pasa bo un plan awor aki via e transmishon radial aki pa bo wak un plan. Mi no por laga bo mira e e e programanan ku nos ta bezig grabando awor aki, kual ta bai tin akseso na nan dentro di poko, ya. Duna nos un par di siman mas, anto ora ku esaki ta sosodé, kere presidente señor Wiber Cristina lo hasi e anunsionan via prensa ora bo por kuminsá haña i unda bo por kuminsá haña e informashon aki. Sí, i si no tin niun yamada di akshon mas, nos lo konkluí tambe parti di awenochi mas ku klar dje programa Kòrsou ta Papia. Kiko ta boso último palabranan pa e programa aki, señor Cristina Davelaar? Ami lo konsehá tur hende no, despues dje programa aki, bo ta bai tende mas programa. Lo ta bai tin programanan na radio, na televishon. Ami lo konsehá bo tuma kontakto ku e fundashon, ya. Tuma kontakto ku e fundashon, informá bo mes, eduká bo mes i hasi bo mes konsiente na ki nivel nos ke yega pa bo ta bon informá. Mi ta papiando di elekshon otro aña nesesariamente, pero mi ta papiando di e kaminda ku nos ke yega pa kuminsá ku dekolonisashon i eventualmente ya pa nos yega na soberania. Pero bo mester kuminsá informá bo mes promé ya, anto djei-nanan mi ta kere ora ku bo haña e informashon aki e ta bai bira mas interesante pa bo sigui nan. Bueno, no. Di mi parti mi ke bisa ku pa nos e loke ku nos ta hasiendo aki nan. Nos ta hasiel kompletamente boluntario. No ta niun hende bin pone preshon riba nos pa nos hasi e trabou akinan. Di akuerdo ku nos konosementu ku nos tin, di akuerdo di eksperensia ku nos tin, di fe tempu ku nos por a haña derecho di voto te dia di djawe, nos a akumulá hopi konosementu i aparte di esei nos tin ekspertonan den nos seno ku ta hasi investigashonnan profundo, drentando den archivonan di Nashonnan Uní, drentando den archivonan di Eerste, Tweede Kamer, Raad van State, saka informashonnan. Nos tin dokumentunan di Asambleanan General di Nashonnan Uní ku a tuma lugá for di añanan diesnuebe sinkuenta bien ariba, kende a papia tal palabra, tal kos, tal dia, e ta den nótulo di tal asamblea, su numerashon, tur tur kos nos tin a base di estudio. Nos mester duna krédito akinanan na dos persona den nos fundashon ku ta señor Disrael Orkelén ku ta e persona ku ta hasi e investigashonnan aki i nos tin ku duna un dado momento kredito na señor Els Davelaar ku ta nos hurista ku ora ku Disrael yega na profundidatnan e tin ku bai toets nan seka Els pa huridikamente Els tambe por aproba nan anto asina ta e forma ku nos ta traha. Ke men ku otro palabra nos no nos nos no ta traha manera galiña sin kabes pero nos ta traha ku evidensianan klave, evidensianan ku niun hende no por bisa no esei no ta bèrdat pasobra ta tur kos ta dokumentá. Esei ta e fundashon ku nos ta representá awe tardi serka bosnan i di kual nos lo ke sigui duna mas informashonnan. Nos ta kompletamente habrí pa tur tur siudadanonan di banda riba te banda abou ku ke haña presentashon serka nos. Nos numero di telefònnan ta konosí tantu na e radio emisora aki i ta bon pa mi por tòg tres'é dilanti. Esei ta mi persona komo presidente ta sinku binti seis un ocho ocho, einan Por localisa mi, anto pa un dado momento nos por yega na un acuerdo pa nos por traha afspraak pa nos duna presentacion. Naturalmente mi ta duna Davelaar tambe su oportunidad pa e duna su numero di telefon caminda por tuma contacto cune. Bon, ami si tin pregunta bo por haña mi na seis ocho dos, kuater sero sinku sero. Mi ta gustosamente abrí pa kontestá pregunta. Tur loke ku bini tambe via presidente òf via fundashon, mi ta aki nanan pa yuda i kolaborá den esaki. I dje forma aki, dje forma aki nos a yega final di otro programa Kòrsou ta Papia. Gradisiendo un i tur ku a keda den sintonia di Radio Delta pa asina tambe por a keda debidamente informá. Esan ku a yama, esan ku no a yama, analisá relaciones familiar, konosí tambe amistatnan. Un miyon tur kos bon!